Dagiti tugot, iti danag ti biag. Mom, Edmond, anak ko, saan ko man arumbang amaladladaw ka nga agawid? Ha? Nanang? Natinungan ti kalay sayo itinubyam. Rumbang kumamas apakaakanayon a sumangkot dito ibalay. Tama nga noon yakit diti mapasamakan ka itiruar. Da kayong mat nanang. Anya kumangay ti mapasamak kanya. Anyalat amom ngay, agraira dagiti managdakdakas itan anak ko. Nanang, kabala ka sa lakni bante bagik. Awan ti rumbang nga pagdanagan nyo. Adaak ditan. Ngumkaslakit din ad-adda nga isarsarak mo ti karadkad mo. Gapo iti kasta nga aramidem, anak ko. Natalgad mo diti lugar tayo, nanang. Naulimak pa, ikan natal na. Ngam iti papapanam ngay anak ko. Anya ti amaw no, may sarsarak ka iti lugar apapapanam. Anya laangan ti makuna tinubyam no dadaka sa mapasamakan ka. Gaputa kompormila ditan ti papapanam. Awan ti rumbang nga pagdanagan nyo, nanang. Ngamin, kas dito lugar tayo, natalgad mo't lang iti lugar da Sofia. Ha? Ijay ayan tinubyam ti papapanam no kastoy amaladaw ka nga agawid. Katuan mo't, nanang. Sa di na kumapay nga iti papanak. Sa anak mo tabalyodong. Amuyo da ita. Ay, kunaklakit din no kompormila dita ti papapanam. Saan, nanang? Diyan lang ayan da Sofia ti papapanak na maladaw ang agawid. Kan may sa, ipakadak kada kayo no bilang adda ti sabali a papanak. Tapno amuyo. Ay sus, sigurado nga iti GC may mananda kita mensahe. Anyaman nga tanti pagmamaritisan da kiti batchmate ko ay. Makimaritesak man. Ni, kalat da iti na pagnunumuan da get together miya. Sigun pa iti mensahe ti may sa kadag iti batchmates ko. May mayat ka no ti biglaan ta matuloy. Tano planuan? Amang ano sana matuloy. Kitaak man na naimbag no kaano tin set da date. Into no may abulan gaya man. Kan naira na pa Sabado. Nawayak ti day tangal daw kon petsa. Dumarayak tuman mo't iti get together mi kadag iti kabatch ko. Sana bale, tama minsan matlaeng. Kan may sa, baroak pa'y mat. Ngamin, so magmamano pa abulan ti palabsan. Sakbay ti panagkalay sami kan ni Sofia. Together, ti ko na mapapanam inton rabi anak ko. Ay sigurado nga daarak ijay. Awan ti pagdanagan nyo, nanang. Amoy matasana ka mamartag. Puno nga gin inumak ng kontrolado. Sa bagay mo't kit di Iso nga muna kayo ito at na maturog ha. Sanda ko ni Orion. Tadamat duplicate ko iti main door tayo. Jaketa mapuyat kayo. Alaga ron anak ko. Ang di mo liplipatan ti imbagakan kawan. Tay bilin ko. Wen, nanang, di kaya agdanag ko nakmat. Ay. Apay nagsinay kayo tinaunag, nanang. Ay, jakman mo anak ko. Kaslakit di ang tibtib bayo ak. Anya?
Ne, apay kumangay. Ijakbat nga rod mo anak ko. Ay, basta, aganad ka iti pagnam intun rabi eh. Naimbag man, tadi maray kay ti get together ti batch tayo, Edmond. Kaya't kumot namin ti makido pong kadagiti kabatch tayo. Amo mon, chika-chika, no kumusta di tonggal maysa. Kada tayo amin, madlaw asika ti kaasensuan iti panagbiag. Kawas kan porma pailaan, aglang lang ka as single. Loka, talaga mo ta singgilak pailaeng. Ha? Isong arod anaturudak pa'y lang din maray ti get together tayo. Tawan pa'y lati mangipagal wano mangiparit kanyak. Kastagayam. Single ka pa'y lagayam. At the moment, ngam kalpasan ti sa magmaw na abulan, agkalay sa akton. Oh, I see. Kinapod muna, natinungan ti panagkalay sa amin ti nobyak. Exactly 5 months from now. Kastagayam. Well, congratulations, Edmond. Thank you. Sika nga, Janice. Don't tell me a single ka pa'y lang iti dayta kinalapsat mo. Una yan dayta pa ng pasablog mo kanyak, Edmond. Excuse me. Saan ka pas pasablugan? Talaga mo na napintas ka. Isang arod nga inayat ka di sana ya. Talaga lang, ha? Well, I'm still single and free to mingle. Awan nobyok. Kasta ka di? Ay, mapay. Dayta ti tsak masungbatan. Oh. Mabalin ka di asaanan a dayta ti pagsaritaan ta. Ag-enjoy tayo kit di. Okay. Dahil tama ta talaga ti purpose dahil yung okasyon para iti batch tayo. Let's enjoy! Sakit ti ulo ka. Sa dinatayan ko. Ni Janice taday ti abay ko. Diyos ko. Agpakata kami alamo-lamo ko ni Janice. Diyan malagip na kiti paspasamak. Kasano adda kami dito ka ni Janice? Makariingan ni Janice. Nakaring kagaya man, Edmond? Janice, kasano Anya ka ka di. Apay kasta ti reaction mo. Kan-anyat kabutan mo. Adang kayat na ko, Janice. Amok. Naibagam aminan kanyak dayta ijay nakaangayan ti get together tayo. Agkalaysa kayo pa yan. Kalpasan ti sumagmamano abulan. 5 months from now, saan ka di? Uwan. Isa sa narumbang na napasamak tanyaman na napasamak ka data. Una yan abutan mo, Edmond. Idinto tasik ka ti saan apalapdan idirabi. Anya? Dayta ti agpaiso. Sika ti makagapo no apay nga addata ita diti hotel. Sika ti makagapo no apay nga adda na pasamak kadata.
Naadyak ni namnama tinapasamak kada kami ka ni Janice manang Emmy. High school sweetheart ko ni Janice. Nagbalin kami nga agayan ayat, manipod second year high school, agingga itinagturpos kami. Nagsina kami laangan idi nagkolehyo kami, tanapan nagadal ijay syudad ti Baguio. Kalpasan na, naawanan kami iti komunikasyon, agingga idi nagkita kami manen iti get together me. Impalawag ko ka ni Janice, no apay asaan arumbang tinapasamak kada kami. Kat ko na namat kanyak nga awan ti pagdanagak, taawan panggap na amang riribok itinaplanon akalay sami kani Sofia Anobiak. Napagnumuan mi nga rod, nga agtali na adlaangan kada kami ti anyaman anapasamak itinagbaetan mi. Iso anakaginawa ak manang. Impagarup ko no saanan nga agkuros ti dalan mi kani Janice, ngam nagbidutak manang. Takalpasan ti 3 abulan, manipod na angay ti get together me, kastuyan tinapasamak. Masapa kita arong morti ti pagtrabahuak. Makadagasak pa ija sa Sofia no kaskasano. Darasak nga isimpat. Ni, ada umawawag. Numero umot lang dagparparang. Asino nga tada ito eh. Hello? Hello, Edmond? Yes, speaking. Asino da ito eh? Ni Janice da ito eh. Janice? Kasano na mo ti cellphone number ko? Pasensya kan. Ngam kinontak ko dagiti dadto makabatch ta. Aging ga ada nakaitod kanya iti cellphone number mo. Kat agyaman nakta na kontak ka. Apay akinuntak nak. Masapon nga agsarak ta, Edmond. Anya? Janice, sana mabalin ti kasto nga aramidan. Amumot adandanin ti panagkalay sa amin itinobyak. Amok day ta. Nga masapon nga agsarita ta. Anya? At naparikot ko. Sika lang ti makatulong kanya. Awanan ti bibiyang ko itinoan niya man na parikot mo. Basta dinak ko man niriribukan pa ita... Masikugak. Kat sika ti ama. Anya? Dinak pa narabakan ni ti kasta Janice. Kasano kumasyak ti ama ti sikog mo? Talaga sika. Isungarot ako na nga agsarita ta. Saan ka di? Di maamot ibagbagam. Mabalin ka di. Dinak riribukan. Dinak iraman ni tanyaman aparikot mo. Nay, apa yun Edmond? Nagbasit mo tikinan mo anak ko. Kuang amin nanang. Nabsugak pa eh. Kasta ka day. O nanang. Inako niti silid ko nanang. Kaya't ko tagina na. Naalangarod Edmond, ada pa'y trabaho minton bigat. Siya kunti makaambo dito'y anak ko. Agyamanak nanang. Talaga sana mapuna si ti isip ko timbaga ni Janice iti telepono. Masikog ka no. Katsyak tama ti sikog na. Tsaske. Kaya't nakpairiribukan man. Saan nagaputa da napasamak kada kami tinaminsan kat mabalin na ko nga alilawan. Saan ka maak? Ang mga ni Sofia tinag-text. Agsarak ta Edmond. Masapol ang makapagsarita ta. Ni Janice manan. Talaga di naksarsardangan. Dagulit at talaga.
Anya tar aramidam dito, Janice. Di mo mat ngamin sungsungbatan ti awang ko. Kandi mo replayan ti text ko. Iso nga inuray kan iti panagretiram iti trabahom. Janice, saan ang mabalinda ito nga aramidam ko nakmat? Imbagak mat ngaminan kan ka Edmond. Masapon nga agsarita ta. Si kala ang ti makatulong kanya kiti parikot ko. Saan ka asartengan? Aging gaadinak kasarita. Ala, umay ka. Mapantay ta si daga restaurant. Ijay ti pagsaritaan ta. Aday ta ti resulta ti pregnancy test ko. Kastamot tan ti resulta ti panagpa-check up ko iti doktor. Makontar mamot nga ta ti bulan a napalabas. Manipod idi adda napasamak kadata. Kanno mano abulan ti sikug ko. Janice. Katno di mo latapat siyan asika ti ama ti sikug ko. Nakasagana ak amang ipa DNA iti ipasngay ko. Iso nga agsagana ka kumamot. Janice, amumot nga umadanin ti panagkalay sa amin itinobyak. Saan ana ilimad kan ka dayta? Amok, awan mo't panggap ko amang riribok kat. Anya nga awan? Anya ko mga artiketa sa hunti kasto nga aramidam ita. Kunakmat kan ka, tulungan naklaang iti parikot ko. Janice, no kaya't mo nga itakder ka, saan ang mabalin? Umadanin ti panagkalaysak. Danggan nakpay ngamin, sao ka ngamin asao. Sige, anya ti ibagam. Masapula ang akadwa anak iti panangipudnok kani papang iti maipapan iti kasasaad ko. Anya? Mangmangag mo ka diti ibagbagam? Kaya't nakayam-am mo iti amam? Ti imbagak, kadwa anak laang inton ipudnok ti kasasaad ko. Tapno saan ama kapungtot ti amak. Sigurado nga min ama kaungat no maamuan na ama sikugak ngam awan ti maipakitak ang nakasikug kanyak. Kalpasan na, nalpasan, saan kanton ariribukan pa'y. Kasday lang ti kidawakan ka. Narigat ka di nga aramidan? Sigurado ka kasday lang. Kalpasan na maipudnutakan kuha na ama sikug ka. Nalpasan, di na ako nariribukan pa'y. Saanan? Kaya't ko lang akaduan nak amang ipudno kani papang ama sikugak. Siguro, makaungat. Ngam saan anak karo, takadwa kamot no ibagak ama sikugak kon. O anya, mabalin ka di? Umanugot ka di, itikid-kid dawakan ka? Jaklanin ang lamang at akadwa masumangpot, Janice. Papang, iso ni Edmond. Naimbaga, rabi iyo, sir. Kastamot kan ka. Nubyo na ka, anak ko? Papang, masikugak ni Edmond ti ama. Pasensya kayon, papang. Pakawanan dak ko, ma. Diyak kaya tagilimod ka da kayo. Iso akinid daw ko ni Edmond, ako yugan nakita. Tapno maipudno kung ti kasasaad ko. Nasurok talo abulan nga minan ti tiyan ko. Kat iti saan nga agbayag, madlaw ton. Iso asapay la ko matamaawatan dak, papang. Saan dak ko maakagura? Pangaasiyo ko, ma.
Madlaw ang maluksaw ti ama ni Janice iti daydi akanito manang Emmy. Sinermonan na kami ngam sa anak lata ang nagtagtagari. Kastamot laang ni Janice. Tilaangan at tanak nga ibaga na idi kat ikalaysak ti anak na. Tatalaga ko mga agkita-kitak. Ngam di namat nadakamat ti maipapan iti kalaysa, iso ang nagululi makaklatan. Ti kayat ko ngamin, malpasan ti amin. Matungpal kon ti saritaan mi ka ni Janice, kat di nakton riribukan pa'y, nang runa kat umadanimatan ti panagkalaysa mi ka ni Sofia anobyak. Kunak na agpatinggalaangan ijay ti panakariribuk ko, ngam saan pa'y gaya manang. At dati na minsan agundaway, apinilit nak ni Janice asumurot kadakwada nga agama, iti panagdayaw da. Nagkadkadak, ngam imbaga ni Janice akontaken na ni Sofia, kat ibaga na ti amin. Diyak kaya ta mapasamak ti kasta, iso akapilitan nga imanugutak. Ngam ti diyak ni namnama, iti sango dagiti kapamatyanda, inyam amunak ti ama ni Janice, asyak ti agbalin amanugang na. Ad-addan ang nagbalin a komplikado ti amin. Tasipod idin, kay kayat kun ti agpupupok iti balay mi, ngam ti rumwar. Uray na awisan nakarumwar ni Sofia anobyak, agkadkadak, taamkak nga amangan no adda makaamam mo kada kami ka ni Janice, a makakita kada kami ka ni Sofia, kat maibutaktak ti amin. Naapektaran nga rod ti relasyon mi ka ni Sofia manang, kat nagbabawin ang nakikalay sa kanyak, iso ang napalalo ti sakit tinakam ko. Anyan, nabartak ka manan, anak ko. Saan takmat siguro ang mababalaw, nanang? Napalalo ti sakit tinakam ko. Gapoy tinapasamak, ti relasyon mi ka ni Sofia. Ay, basol mo mo't ngamin, anak ko. Nanang, Sika, tinagbaliw, anak ko. Agasam ta umay pa yun dito balay Genobiam, tapno awisan nakaarumwar, ngam agkadkad ka. Kay kayat mo ti agpupupok dito balay, ngam ti kuyugam arumwar ti Nobiam. no, amoy ako man, nanang. Ti anya, anak ko. Awan, nanang. Awan. Day takat nga mintirigat kan ka. At da ibagam ngam di mo matilawlawag. Kalpasan na, bartag ka bartag. Saan ka mo tasigo da kasta? Basta may banda ka lang, nanang. Kaya't kung ay papas ti sakit tinakam ko, kapoy tinapasama kada kami ka ni Sofia. Nalaos ti sakit tinakam ko, nanang. Pinaumay ka nito eh. Tapno maamwak na niya ti plano. Sir, 7 na bulan ti sikog ni Janice. Awan ka di pa panggap yung agkalaysa. sa anak pa nakasagana, sir. Awan pa di busbusan. Aniya? Pasensya kayo. Diyak na saganaan din napasamak. Narigat mo't ni agwanak amang ikalay sa kankwana. Hala, saan ka pilitan no kastati ko nam? Ngamusapay la kumata at danaramatam iti panagpasngay ni Janice. Di kagdanag, sir. Your ornungak dayta. Nasayat nga ron no kasta.
Sana pa ng konsentir, ngam tangay dandanin ang anak ni Janice. Kasayaatan no alam mo ni ti poder mo. Ha? Dakalan ti tiyan ti anak ko. Duwala bulanan aganaken. Sikati amati sikog na. Rumbang la sikati mga sikaso kan kuana. San kati? Maawatak, sir. Sige. Iawid ko ni Janice ijabalay mi. Naimbag nga orasyon, Nana. Nanang, Ha? iso ni Janice, Nanang. Anya ti kayat asawan da ito, Edmond. Apay nga dakaduam a babae asimmangpet kat masikugpay. Babalin ka da, pastor kan na kami pa, Nanang. Saan ko maditiri daw di pagsaritaan tayo? Ala, sige. Sumrak kayo. Umay kayo. Kaya't mo asawan. Iso ti makagapo. No apay akas jay ti Jarmo sakbay ang nagbabaawi ni Sofia ang makikalaisakan ka, anak ko. Wan, Nanang. Ay, naimot gayam man. Isubat la gayam Dandanin nagpas ngayon ni Janice, Nanang. Iso kaya't taama nang agnadan iti poder ko. Ay katanya nga rod ngay anak. Alangan mo't abay-bayam. Maawatak itanti amin, Edmond. Isubat la gayam akas jay ti Jarmo idi. At damot gayam na dagsan ang makagapo. Apay ngamin, adi mo imbagbaga kanyak, anak ko. Pasensya kayo, Nanang. Jakmot nga minamunan niya tarumbang nga ramida kidi. Kat maysa, jaketa may raman kayong agparikot. Isodya ko nimbagbaga kada kayo. Ay, Katagyaman ak tamawatan dak, Nanang. Agyaman ak tayo manugot kayong agnaiden dito ni Janice. kas iti imbaga kon anak ko. Saan arumbang abay-bayam. Nang runa kat apu ko ti adda iti saklulo na. Sana nga po tayo manugot akiti kaya't taamang agnaad ka niti poder ko. Pagaraw pamatang nga dariknak kan ka, Janice. Edmond, Laglagi pa ngay manugot aklang agnaad kan diti balay. Kapoy taadda iti saklolom. maawatak Edmond. Di kagdanag, ta sa anak amang namnamay tanyaman manipod kan ka. Nasayat mo't no kasta. Naimbag mo't taamom no sa dino ti pagluglugaram. Amo ka nakalabasol tinaramid ko kan ka. Nariribok ti biyag mo gapo kanyak. Saan mo larin ni ribok ti biyag ko, Janice? Sikat ti makagapo. No apay nga inkalang nakti babae nga ay ayatak iti kastaunay. Bigbigak ti putot ko kan ka. Ngamlading itak no di ka pulos ayatan. Maawatak ko nakman. Kat pangaasim ko ma. Tadimon sang kadakamat ti may papan iti dayta. Taad-adda ama konsensya. Rumbang lang nga makonsensya ka. Agsipod ta dinadaal mo ti relasyon mi iti babae nga ay ayatag iti kastaunay.
Nawaya kang agkuti dito balay. Nadasabala marikiriknam. Ibagam lang ka ni nanang. Jacket niya dadaki sa mapasamakan ka. Tama nga noon niya pa iti panunutan ti amam. Di kagdanag, Edmund. Kas itinakunakon. Sa anak nga agbalin apadagsan. Kat ulitak tiyagki daw iti dispensa. Nariribok ti amin iti biyag mo. Gapo kanyak. At dalitan. Basta nadam ti bagim. Tapnaawan to ti makuna ti amam. Maipapan kanyak. Talaga analaos ti sakit tinakam ko ka ni Janice manang Emmy. Kabayatan ti panagnaed na iti balay mi, kaya rigan na adyak makitkita, tadyak pulos ikaskaso. Ninanang ti makakaammo anangas asikaso kan kuana, agingga iti nagpasngay. Aklunag ang nagpaiduma ti riknak, apaman ang nakitak ti maladaga. Nang runa pa'y kat kaing-ingas ko, ngamjak impadlaw dayta ka ni Janice. Tapno maliklikak ti panangpilit kanyak ti ama ni Janice nga agkalaysa kami, ingka gumaak ti nagabroad manang. Ti pambarko, kayat ko nga ikan itinapintas amasakbayan ti putot ko. Ngam mamati kayo man wano saan, kanayon nga ag-video callak tapno makitak ti putot ko, kabayatan ti panagdakkel na. Katga po siguro takanayon mo't amakitak ni Janice tunggal ag video callak. Nadlaw ko alim mag-an ti riknak kenkwana. Nang runa pa'y idi panawan ti pandemic, takanayon nga iparikna na ti panagdanag na iti kasasaad ko dito'y balasiw taaw. Malaksid iti day tamanang, kanayon nga idayaw ni nanang ko ni Janice. Tamalaksid ang nagagat, na makanupay, kan maipanakkel a manugang. Sa anak pa'y asigurado itiriknak manang, ngamay sa ti amok. Nalipata kon ti imo na anobyak nga ikalay sakuma. Kat awan man ti formal a relasyon mi ken ni Janice nga ina ti anak ko, mariknak nga adda rumusrusing nga espesyal a riknak para ken kuana, nga iso ti kayat ko apen ken, tabareng maurnos kon tumutan ti amin, apaman nga agawidak. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Edmund. Pagayam ko nga Edmund, saan ka mababalaw no sabali man ti tratom ka ni Janice ididamo? Sigun ngamin iti panagsalaysay mo, posible aplinano na ti amin. Ngam narigat ahusgaan ti may sa atao, nang runa kat saan kumat anakad kadwa ni Janice. Iso ano adaman ti makasulbar iti agdama kasasaadyo, da kayo matlaeng pagayam ko, nang runa kan ka. Namnamaak nga agbalin anaanayas ti amin iti nagbaetan nyo, iti ina ti anak mo, tapno makabukal kayo iti naragsak, ken pagwadan a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglaban,
Happy nga da ka pa ilang di parangan kat sumipngutin. Ada ka mat gaya man manong. Wen, ngam di magasak pa ngamin di tiyandaan. Itay nagretera kiti trabaho. Gimatangak pa iti si dahin tayo. Nagluto akmatan manong. Ngam natang tinlutok. Kasta ka di? Kat, anyang artar aramidom dito eh. Kan, madlaw ang nakadaday ti turong ti imatang mo. Panagsasarat man ngaminan iti pagadalan manong. Kaano nga tama ituloy ko ti panagadal ko? Ading, amo mo ta saan da kakabailan na pagadalan iti kolehiyo. Umdas lang para itinal daw tayo ti masapsapulak. Wan nga rod manong. Imbagamot tanday ta kanyak ni nanang. Ay, kaya't ko ngamin na talaga ti makaturpos iti kolehiyo. Tapno maadaanak tumat iti nasaya at trabaho. Oray siyak, kastamot ti kayat ko ading. Ngam, pasensya ka na talaga. Tadyak ka ba rin nagastusan ti panagkolehiyom? Okay lang manong. Mala, mapantan di tabalay. Lipata mo tinaybagakan ka. Luna, masapa ka ba pa ni Jayan da uncle mo asusing inton bigat? Imbilin na kakatitay. Apay ka no nanang, anya ti masapol ni uncle kanyak? Ingka ka no tulungan amang itarimaan ka dagiti masetas na iyabalay da. Kan tulungan mo tangagdalo siya balay da. Adapay lang amin ni ante, miti balay ti kabagis na. Sige nga rod nanang, kasi damot ngagpaiso. Lakay kan bakit dan? Di dan tumat ngamin na adaan iti anak. Ay nga rod di ada kumamot kad kadwada ita. Apay ngamin ngawan anak da nanang. Ay diyak ka mo no asino ti ada diferensya na kadakwada adwa. Imbagak nga rod nga agampon da ide, nga madidamat. Nang runa ano di da kano amaw tinagtaudan ti maladaga. Sa bagay, husto mo't kit dinanang. Di tayo mo no tumanor to anasaya at ti maampun da. Dalaing ka nga rod maturugan, tapno masapa ka makapan iti balay da uncle mo inton bigat. Nagsapa ka mutan nga imay Luna. Nagarmusar ka kade. Nalpasan uncle, nasapa nagluto ni nanang iti armusar. Kasta aya. Nasaysaya at ngarod. Tapno di ka marabyan nga agawid intun madamdama. Anya ka di taramidak uncle? Ay pakidalos mo to'y balay kaanakan. Taawan pa'y niikit mo. Kintarimaanan taman dagiti masitas na di ta paraangan ta nabaybayan na matan. Sige uncle, ununag nga rodan ti agdalos, sakbay at tarimaanak dagiti masetas. Tinasaya at agtugaw kapay di ta ibusik lang to'y kapay. Sa tanturog yan dagiti rumbang aramidan ta. Uwan uncle. Madamag kumanlaang kaanakan. Awan ka din ti panggap mo amang ituloy iti panagadal mo. Sayang ti panawon nga aglabas. Kaya't ko unay uncle. Ngam sandak mo takabala na pagadalan ng dananang kan manong ko. Kaya't mo ka na itada kamin ti mang paadal kan kabalasang ka. Ha? Da kayo ko nayo, uncle? Wen, Luna. Amumat nga awan ti anak mi kani ante. No, kayat mo, umay kag nauden dito'y balay. Si kan TV lang mi kasla anak mi kan pagadalan da kapay. Agpaiso, uncle. Kaslamayat day tasing-asing yo, ha? Amo ka na singpat ka nga ubeng. Iswa kayat da ka kan ni ante. Dito kan nagnaed. Agpakada ka kan ni nanang mo no umanugaw. Sige.
Padasag ka ibagaday ta asingasin yo kanina ng angkel. Kat agyaman ak unay iti day ta adjaya yo kanyak. Bukamot gaya mi dyan da Uncle Susing ading ko. Wen manong, tinulungak ni angkel. Tawan pa'y ni auntie iti balayda. Di sigurado man nga roda natay intad da akwartam. Wen manong, amomot ana parabor dagi dyan nga agasawa. Ay, wen gaya manong, aday pagakken ka. May papanitian niya, Luna. Among manong, imbaga kanyak ni angkel, ano kayat ko kano, agnaeda kon iji balayda, kat pagtuluyan dakpay nga agadal. Ha? Pagtuluyan da ka nga agadal ngam agnaed ka ni Jabalayda? Wan manong, kasla siya karon ti agbalin nga anak da, taawan kat nga rod anak da. Ni, mayat day ta ading ko. Umanugot nga ta ni nanang. Tani, arig na nga ampunan da kamutan. Day tarod ti jak amo manong. Ngam kayat kong alukuyan, kasayang ti oportunidad. Maituloy ko pa'y ti agadal. No, siyakla may sa ading, umanugot hak. Ngamnas ka nakasaritan pa'y nga umuna ni nanang. Nang runakit, italaang amaya dayo ka kenkwana no kaskasano. Ay, sige manong, padasag nga roda kasaritan ni nanang. At sapay la ko mata umanugot iti singasing ni Uncle Susing. Iti naibagakon, iti damo apasat ti surat ko manang Emmy, sa anak katurpos iti kolehyo, tadi na kami kabaelanan a pagadalon ni nanang. Iso a nagtrabaho akon, tapno makatulong aken kuana. Ngam ti kabsat ko ani Luna ti magagaran unay a makaadal iti kolehyo. Iso na laeng taawan maaramidan na, taam mo na met ti kasasaad mi iti biyag. Ada kasinsin ni nanang, iso ni Uncle Susing, saan da na pagasatan anaadaan iti anak. Iso dati kanayon ang mga yab iti kabsat ko, tapno tumulong kadakwada, katukad tigatad ang maipaimadakan kuana. Ngam iti naminsan nga ipapaniading ko iti balayda, na ibaga ni Uncle Susing, akayat na apagadalan ni ading ko, nulakat umanugot nga agnaedan kadakwada, taison ti agbalin akasla anak da. Nayuman da ito'y ti kabsat ko, ngam kinunak amasapol, ayuman namet iti inami. Kayat da ka apagadalan no, agyan kan kadakwada. Kasta nga rod nanang, di matawan anak da, iso akasla siya kung ti agbalin nga anak da. Ampunan da ka, kasta ka de. Sana kasta nanang, tawan mo ti may proseso a papeles. Kayat dalaang agnaed akon kadakwada, kat ibilang da kaspudpud no nga anak da. Apay, umanugot ka, iti singasing ni uncle mo, anak ko. Nanang, amoyo mo ta talaga akayat ko ti makaadal iti kolehyo. Isa pa nga asiyo, ta umanugot kayon. Total, sa anak mo tamaya dayo kada kayo. Ta si daglaang mo ti balay da uncle di ti balay tayo. Ay, ano mabalin, diyak ko makayat, asabali a tao ti mangibaklay iti responsibilidad ko kan ka.
Hangam talaga sanda ka nakabailan na pagadalan anak ko. Oray ang tinulong kami pa'y kanimanong mo. Maawatan kayo nanang. Amok ti sakripisyo yo, sipod pimusay day di tatang. Naimbag na ron tadang trabaho ni Manong, kat makatultulungan kada kayo. Kun jakmat kayat nga iso ti mga ibakla iti panagadal ko, nanang. Adakan iti umno nga edad tapno agdesisyon ka para iti bagim Luna. No anyaman ti desisyon mo, suportaran da ka. Ha? Agpaiso nanang? No kasta umanugot kayon iti singasing ni Uncle Susing kanyak? Huwag anak ko, katagsingsingpot ka iti kaadam iti balayda. Igaud mo ti agadal, tapno saan mo ta nakababain kadakwada. Pag-amanak tayo manukot ka kasinsen. Talaga nga may nga arapaap ni Luna ti makaturpos iti kolehiyo kasinsen. Ay kat pag-amanak mo tunay, takayat yo at tulungan ni Luna. Hindi pa nga bagbagan ni ipag mo tayo tangam. Ang tuwa-duwa kami no palubusam ngagnad kada kami ni Luna. Kat da kami ti tumakdar kasta dakul na. Andan iti husto nga edad ni Luna kat ison ti nagdesisyon. Baka mo kayon kan ko anak kasinsin. Amo ka na saya ato ti pagbanagan na taadakat nga ron iti sidong yung nga agasawa. Di kagda nagkasinsin tatulungak tapno sumaya ato ti masakbayan na. Ibilang may kaspudpud no nga anak may ni Luna. Kumusta ka, nanang? May kawa ka kadipay lang iti kawanan ni Luna dito'y balay? Ay talaga amay kawa ak anak ko. Tay talaang amaya dayo ti kabsat mo kadata. Sana bali, nanang. Taas itiglaang mo ti balay da uncle dito'y. Mabalin tayo lata sa rungkaran ni Luna. Uwan na saan? Iso ti umay sumarungkar dito'y balay. Nagsarita kayo ka din nga agkabsat. Uwan, nanang. Inawagan na kayo din na minsan. Imbaga na naka-enroll ka nun iti may nga universidad. Nakaragragsak nga ron ni ading ko, nanang. Ay nasaya at nga ron no kasta. Matungpal matlaangan tinabayagan nga inararapaap na. Ti maituloy na ti panagadal na kat makaturpos iti kolehiyaw. Isang arta di ka agladladingit, nanang. Ti pananutan nyo, sumaya aton ti masakbayan ni Luna nga ading ko. Luna, balasan ka. Kumusta ti panagadal mo? Nasaya at matangkal. Pasensya kayo no adoonay ti paggasgasto sa kita. Kastoy gayam ti agadal iti kolehiyo. Awan ti rumbang nga pagtanagam, Luna. Rumbang langay pa iti amin na kasapulam iti panagadal mo. Gaputa day ta ti tartarigagayan mi kan ni Antip. Di makaturpos kanto kan maadaan kay tinasaya at trabaho. Sapay ko ma, tamasobadak to amin nga ipapaayo kanya kanggal. Agyaman unay kada kayo kani auntie. Imbilang dakan kaspudpud no nga anak mi, Luna. Titilas ti mano atawan na kaadam iti sidong mi. Saan mi pinanunot asaan da ka nga anak? Tapanagrik nami kan ni Antim kat pudpud no nga anak da ka. Anagtaod ka kada kami adwa. Nagasatak, tadakas kada kayo asimang baiti biyag mi angkal.
Kat namnamaan yung aging ga iti maudi nga angas yo. Addaak tulat ta iti sibayo ka ni auntie. Di kay to pulos baybayan, uncle. Ikarik day ta. Napupuutan ti panaglabas ti panawan man ng Emmy. Nakaturpusan iti kolehyo ti kabsat ko. Kasta unay aragsak mi ng runa ni nanang ko. Saan ang nagbayag na addaan moten iti natalgad at trabaho ni Luna. Manipod mat idin, imbaklay nan ti obligasyon ti maysa nga anak kada Uncle Susing, ngam di na matlatalinipat ti para kada kami kaninanang. Adalaang nadlaw ko kaninanang, tatunggal mangyag iti abastomi ni Luna. Kanayon na adamagan, no agpadamatlaang ti ipapaay na kada kami, ken kada Uncle Susing. Mariknak akasla adda panagimon ni nanang kada Uncle Susing, nga imbilang matan ti kabsat ko, akas pudpudno anaganak na. Iti may sa agundaway a panagsarsarita mi kaninanang, jak pulos ni namnama, tiin sawang na. Apay nakariin kayo pa lang nanang, adalo man tirabi. Adala ang mapampanunot ko, anak ko. Anya maninday tananang. Apay ngay, akas laad-ado matandi panawan nga ipapaay ni Luna kada Uncle mo ngam kadata. Ha? Ni, pagkunaan niyo mat nanang. Taman man nga umay ditoy. Sala umay numangyag iti abastuta. Siguro, kanayon da arumwar kada Uncle mo, anya. Kanayon da nga agpasyar. Nanang. Kanadamag ko, apad padakalan da kano ti balay da Uncle mo. Kat ni ading mo aluna ti agpapaaramid. Awan mo't dakas na iti dayta saan ka day. Panawon mo't tentap nagsupad ni Luna kadakwada. Kan may sa, di na tayo mo't maliplipatan sana ya. Wan, gamad ado ti may parparabor na kada Uncle mo. Sigurado da ita, tadakat nga ron kadakwada. Apay nanang, agimon kayo kada Uncle? Ay, saan anak ko? Anya kumaga po nga agimon nak. Nagbatad niya da panagimon nyo kada Uncle. Asaan kumarumbang nanang? Isuda titimak dara naganak ni Luna, sipod innala da iti sidong da. Impaidami nakasapulan ni adin ko. Rumbang lang aron niya agsubad moten kadakwada ni Luna. Apay gamin ayah, asaan pa lang nga agawi diti balay. Nalpas mo tan anagadal, kanado mo tan tinaypaay na kada Uncle mo. Rumbang kumangag sublin iti sidong ta, di kabsat mo. Agyaman nakta pinatgam ti awis ko kan kaading. Siyempre matamanong, mabalin ay asaan. Ure da trabaho, talaga nga ikagumaak ti mangipamuspusan, tapno agkita taadwa. Pasensya ka no na istorbo ka ading, ha? Awan anyaman na, hanya ka kadimanong. Kasla, ada na patagapagsaritaan tamanong. Iso nga inawis na kita amangan. Husto ka, Luna. Adala ngamin kahit kung ay bagakan ka. Saan ka sigurado numadmadlaw mo mat dayto yan?
May papanitian niya, Manong. May papan ka ni nanang. Kadagiti nga naglabas nga aldaw, madlaw ko sa bali ti jar ni nanang, nang runa no mapagsarsaritaan na ka. Ha? Nadlaw ko akasla, ada pa nagimon na kada Uncle Susing. Ha? Pagkunaamot, Manong. Kasano? Kanayon nga ibagana nga mga noad ado ti may papaay mo kada uncle, ngam kada kami. Gasgasto sampay ka no ti panangpadpadakkel day ti balay da. Amo, Manong. Nadlaw ko matanday ta. Tunggal mapanak sumarong ka rin di balay. Diyak laing kaskaso, tapno awan ti rumso ariri. Ading, Maawatak mo ti marikrik na ni nanang. Impagarop na siguro. Amas napatpatag kanya kung da uncle, isong agimon. Bayamlatan, Manong. Maawatak ni nanang. kaya't na pa yung agsubli ka nun itisidong mi. Total, nakaturpos ka kanomot din, ading. Ay, anya laangan nga ti marik na da uncle no kasta ti aramidak, Manong. Imbilang da kon kas pudpud nung anak da. Kinapudno na. Awan ti uray anya akinid daw da kanyak. Kasubad ti panang tulong da kanyak. Siyak lang ti agdisdisnudo ang mga ipapaay kadakwada. Maawatan ka, ading. Kadi kag danag. No masapol ka na niya agpalawagak ka ni nanang, aramidak na ita. Amo ka maawatan ng tumot lang di amin. Kat mapunas terimswa nga imon na kada Uncle Susing. Agyamanak, Manong. Bayam tasan sanag tumot ti sumarong kar iti balay, tapno awan makunkunana. Diyak kayat nga darum so ariri iti nagbaetanda, taagpapada kayo anapatag kanyak, Manong. Day, apaya nagsapa ka nga imay dito'y balay, Luna. Ada nga min trabaho kita, nanang. Ada lang umay ko ibaga kada kayo. Anya ka di dayta. Agsagana kayo, tagauting tayo inton Sabado. Mapantayo iti may sa resort, tapno makaaliwaksay kayo, mat. Da kami ka ni Manong Mau. Ay, kasanon nga'y da uncle mo asuseng. Siyempre, karaman da, nanang. Kaya't kung agbabanding tayo. Nabayag ngaminan aditay nagkakadwa nagpasyar. Saan ka di? Ngam nakababain sa anak ko. Ang mga doadam ako na da uncle mo. Apay apati da kami kat karaman iti outing yo. Rumbang laang ananang tamay may sa tayo a pamilya. Kaya't ko amanipod ita, kanayon tayon nga agkukuyog. Kaya't ko asubadan dagiti sakripisyo yo kanyak. Agpapada kayo anapatag kanyak, nanang. Isa abay andak, amang ipaaymat ti pagragsakan nyo apada-pada. Ading, kita ni nanang, kastamot tanda uncle ka nanti. Nakaragragsak da agsasarita iti igit di baybay. Wan nga rod, Manong. Maragragsakan na ka makakit-kita kadakwada. Amo, mading, bilibak iti inaramid mo. Napunas anamin pinsan ti imon ni nanang kada uncle ka nanti. Ket talaga may sa tayo na pamilya ita. Di matimbagakan ka asyak ti makaam mo, Manong. Nagbaligi ti plano, tapno agbalin tayo amay-may sa pamilya. Mamati ang agnanayo nun ti kasalin nangan tayo, ading. Wan, Manong, katawanan ti dawatag pa iti na marswa, tapi naraburan nak iti pamilya akas kada kayo kada angkel. Abo kanakam ti Diyos amin dagiti ang mapaspasama kita kanyak. Kat pagyamanak unay daytaken kwa na.
Kamo manang Emmy, impagarup ko no kumaro ti sitwasyon, kat amkak nga amangan no nakarkaron nga agpasugnod ni nanang iti kabsat ko. Kan dumakkel pa'y ti imon na kada Uncle Susing. Ngem nasirib ni ading ko aluna manang, ta nakapanunot iti pamuspusan, tapno mapunas amamin pinsan ti anyaman amarikrik na ti inami. Kat ad-adapay, anapagin na si dagnatirik na da Uncle Susing, ken ti inami. Manipod nga rod idin ad-addan ang nagbalin kami anabigkat kas may sa pamilya kada Uncle Susing. Ad-adamat anaparaburan ni Luna kabsat ko kat ngimato ti saad na iti kumpanya a pagpapaayan na. Ininot nga rod ang nagbalin ang nasaliwanwan ti panagbiag mi babaen ken kuana taim pa may sana ti panawon na iti trabaho. Iso nga aging gaita balasang pailaeng ni Luna. Sapay la kumata nakaibati iti inspirasyon ken napatag nga adal ti pakasaritaan mi. To'y pagayam mo, Mon. Mon, pagayam ko. Mamati ak nakaipaay iti inspirasyon kadagiti dumdumngeg ti pakasaritaan ti pamilyayo. May sakayo apagwadan a pamilya, arumbang laeng apagtuladan ti asino man. Sapay kuma tagtultuloy tinasaya at alinangan nyo, ken ti kinaragsakyo akas maysa a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyay. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Pagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, Isus.